cam tikah pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal in na sawm ko seh timi kha chim ti hrimhrim hlah u. King James lo ahcun a dang a pang hman lo. Tikah Hakha Paul ka ṭial lai i an rak rel le zeitin an lawh hnga. Khat te khan thil sining si. Tuzaan ah hin donmi ka u ding cu nan tam tuk lo i u le nau ti kha ka ngai lang pah. Ani kha cu dah nung kho men dawtmi ka nau le hna mu. Kei cu nan ka mui ka sang dong par cang hi. I cuticun ka thinlung i Bible le in phun dang hi kum zakhat a si cangmi Christian Laimi nih kan herh bak ti hi ka nunnak a feh tikah Bible nih tihin ka tling bak lo ti zong kaa hngalh. A toi lai ka a kan i sawm zong ko lai kaa hngalh. Mi nih an ka hngalh hlan ah keimah kaa hngalh. Ka qualify bak lo Bible let dingah. Ka pastor pa a simi Reverend Hoi Cung Tum cu Bible let dingin a qualify bak. Zeicah Hebrew holh a thiam, Greek holh a thiam, Mirang holh a thiam, Lai holh zong a thiam. Pastor si kai pumhnak alkhat grace tampi cha si ka pastor bak si. A tling bak. Kei cu tling lo. Asinain ka tling lo ti ka hngalhmi nakin Laimi nih hin Bible lehning dang kan ngeih bak a herh ti hi Laimi lak a hngal hmaisa bik Bawipa nih a siter. Cuti ruangah Mizo Bible kha ka rel cang. Cu ka thinlung me cu Pathian nih duhsah tein tlinter i cuticun thong nih le kum hra ah khan Bible cu le hram ka thawk i Bawipa nih ka dawt ka nu le ka rak te ka khan mi tampi nan um lo i cucaah tuzaan hi a thar in khan zong a ṭha ko thar in kan i mu i Bible ka leh leng ah hin ka tlin lo in kaa hngalh. Bawipa ka tling lo sin na herh ka ret lai ka ti i thla a cam. Sapi cu ka ol ka ul lo nain rawl te zong ka ul. Hi tluk in a bia thiang let ding ka si tikah rawl ka ul ta lo ka si kho hrimhrim lai lo ka ti rawl te ka ul i cuticun a caan a tling cang nu ka ti bak ah khan inn khaan ah ka lut. Hakha kan inn hlanmi nak cu kum 40 a saknak a rak si cang i a chia tuk. Ka ka luhnak khan zong kha a zei a tha zalong pi zong si lo bi te si ko ran cu ka lut cang i Pathian sinah bia ka kammi cu na thawngṭha kha na khamhnak thawngṭha i ka miphun sinah kum 40 na ka chimter ka lawm bak. Ka chim lengmang mi cauk thawngṭha kha cauk uk 40 ah na ka ṭialter ka lawm bak. Kum 40 ka chim i uk 40 ka ṭial hnuah na bia ka leh lai dingmi hi kaa lawm taktak. Cucaah cun na bia hi a hlei in biakam thar uk 20 le uk sarih hi ni 40 tuk ah lim kho dingin Bawipa ka bawm. Inn khaan ah ka lut colh in ṭial. Computer in direct ṭial khawh a si. Ka thiam tuk lo nain cu ṭial tawk cu ka thiam. Asinain kaa lungsi bak lo. Computer cu minung sermi seh si kaa lungsi lo ka ti. Pathian sermi seh hin ṭial seh ka ti. Ka kut dong bak in. Ball pen hi a man phun tampi um. Zanga man bak siseh ka ti. Zeicahtiah zanga man kha cati si in ball pen a si a chuah ning a ṭha i kha kaa cawk si. A dazin ka cawk si kan si. Kan lut bak in khan ka ṭial Chun zan lai ka ṭial cang. Ka zun a chuah tuk zongah leng i va kan i zun zun ka siang ti lo. Ka pawng a zun tu ka si ka zun ka zun dih bak ka ṭhu hlan ka ṭial. Ka zun a khah tikah kan nu kha a hak rak la ne tiah pa a ka thlet ko. Cu khaan chungah cun ṭial. Bawipa ṭhat ning cu ni 40 pakhat biakam thar i Bawipa nih ka limter. Bawipa min sunglawi ko seh. Amen. I ka lim dih bakin ka rianṭuan hawi simi Bible a let vemi Rangoon a ummi Dr. Sui Lian Mang kha cuka khaan chung in ka chuah bangin telephone ka phone colh i Atu bak kha Biakam Thar ka lim. Ni 40 bak ah ka lim ee. Aw si. Falam mi si mah kha. Bawipa sunglawi seh law leilung tlun ah Bible lettu lakah cuti ve thil a um ding ka zum lo a ti i a ka lawmhpi ngaingai. Telephone in a khuaruahharnak kong kha ka chimh ve i ni 40 ka ṭial i mah ka ṭialmi ka dih ko tikah ka ra. Kha ka ṭialmi kha computer ah a tlengtu nu kan sang i a tlen a tlen a tlen i ka dih bak ka dih dih bak ka dih bak computer ṭial ka rak phur i hika hin ka ra i computer in edit ka tuah i kaa lawm ning kaa lawm ning cu zan khat cu ngun mak te na ka tlung i Hmaifa nih a ka ser ciammam i a hngilh kho lo van ṭhat ka ti i ka tho i zan khuadei ka va dun ram i ka lei Bible cu ka zuk cia ka it ti lo ka it ti lo. Ka pawng ah pastor pakhat khai ti. Cia zan kha ni ka ti no ah zan cu hmaifa nih thluachuah a ka pek ka ti. Halkha ah mei kan nei lo cu mu. Mei kan nei lo i hika mei ṭhat ning ka ruah i ṭhit ṭhat ning ka ruah a pam tuk ka ti. Hmaifa nih thluachuah ka pek i ka ti. Zan khuadei bak it lo computer e kan ti. Kaa lawmh khawh ning ca a it lomi zai nuam bik a si lai. Hei ka hawipa sa bik he atu hrawng it kho setsai lo e. Ai kho lo ee zingah cun lakphak tili sawm lo ai chia i kei cu kei kho lo ha ka lawm mai fa kha thluachuah ka pek bak ko na thluachuah pek na sunglawi tuk ka ti a thaizing cu kan ihnak kha mai fa kha an thah dih i a zan dang cu ka hing kho ṭhan le cuticun Pathian a ṭha Khuaruahhar taktak si. Kha khan ka van lim bak i Biakam Thar kan chuah lai kan ti ah khan chuah an van timh bak ah hi khuaruahhar simi cu Bible Society an timi nih an rak ka theih ko cu India Bible Society nih caan rak ka kuat i Bible chuah na timh ti kan thei na Bible chuah dingmi kha na sian ahcun kan kut ah rak ka rak law kanmah nih kan in chuah pek lai ti si. Kanmah nih kan hal bak lo. Amah bak le kan hung. Halkha meeting kan tuah kan tuah kan tuah i eh sitak kan ti na tlaknak cang kan kuat. A si ahcun ra an ti. Ziah khuazah ka rat lai ka ti. Meghalaya state i Shillong ah na ra lai. Shillong hi India ram pumpuluk Bible a letmi hna an center a si ti. Eh, ziah le ka tuah lai ka ti. Kan in check lai ti. Kan check dih cang ka ti. Kan check dih cang. Nan check mi kan i rinh duh lo. Bible Society nih kan chuah lai caah Bible Society nih kan check ve lai si ko bak lo ti. A si tak ka ti Hakha in Shillong ah voi li ka kal. Kha sipa Hebrew le Greek thiam taktak Mirang zong thiam lolo mi pa nih Hakha kan check cia mi cu a ka check ciammam mi voi li ka kal i zarkhat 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 in cuticun Bible consultants pa nih a chim i sialai a printnak kong ah kan lung a lawng ti lo. Ka duh ning an duh ve lo, an duh ning ka duh ve ti lo. Kan i el lengmang hi a donghnak ah vei nga nak ra na min na min thut kan print cang lai ka thu lai lo. Ka duh ning an ti lo ka thu lai lo. A siah va ruat law ra ti hna te mun te ka ti i ruat te ka rai ka rak tlung. Hakha ka phak bak cun kan nu nih sanu cung sanu chung nih phone an phone e ti. Sachinu chung nih voikhat na phone an phone bal lo. A herh mi sa. Zei kong na chim ti Bible kong a chim ruang ah ti. Kong an phone i. Bible na rel mi kha na lim maw? Oh, ka lim. Bible Society zong nan chim dih cang ee. Cathar lawng maw? Cahlun zong atu te ka lim dih cang ka ti. Cahlun hi ni za le ni 28 a ka lim. A leh kha. Cun kan check i kan lim pah kha lio. Cun Sachino chu nih cun reng ra law. Mirang pa he kan Bible sianginn ah nan i tong lai i nan hna tlak si le amah nih an chuah pek lai e si maw ka ti Rangoon ah ka ra. Mirang pa he cun kan i tong i hi Mirang pa hi America mi si Asia ram ah hin missionary kum 24 a ṭuan cang. Atu i a rian tlaihmi cu Asia ram chung i miphun fa tete Christian hna kha anmah miphun holh cio in Bible an neih khawh nakhnga tiah ṭuanvo a rak latu si. A project kha ngan lawlaw. Atu ah hin Thailand i Chiang Mai ah a um. Sung atu ah um. Cu pa he cun Rangoon a sa cino sung Bible sianginn ah kan i tong i nazi pakhat a cheu dengmang biaruahnak kan nei. Na Bible cawn na siang maw? Ka siang e. A si ahcun keimah nih ka chuah ahcun na zuar lai lo. Lak in kan pek lai. Ah, cucu ka lawm chinchin ka ti. A kut ah ka ap i cuticun Japan ah an um i uk thong 25 namnak ah hin dollar ting khat le thong 50 a dih. Kawlram phaisa thong khat ma kan Hakha phaknak tiangin a dihlak in an tuah dih. Tutan ah Lairam ah cu uk thong 25 man lo bak i kan thawn hi a sunglawi ning cu Lairam a um bal lo mi Bible cu a lakin possible lo i kan cawk tawn i tutan ah hin cu bantuk thil hna kan ram ah a rak cangmi hi ka thinlung chung thuk ngai i Thiang Thlarau nih bia rak ka ruah lio i ka miphun hawi nih hin Bible le ning phundang kan neih a herh ee timi kha ka rak ngeihmi kha Bawipa nih thluachuahnak nganpi a rak pek i tuzaan ah hin kan hmai ah a ummi ca si nawn lo. He a phaw hi Hakha a phak khuanpuai kan tuah thaizing bakin mai a phaw a ṭhitu pa thil ṭhitu pa nih kha Bible kha ai ta ai ta ai ta ai ta i a phaw a ṭhit colh i Hakha a manh khawh ning a manh khawh ning cu Hakha khua chung ah in thong hra dengmang a kal cu mu. Kha vialte nih hmai phu hin caw ti le hi thong nga si cu a phaw hi. A Bible le lak man an co dih cu. A phaw cawk cun duh tuk cang a thong hra si man a poi di ti lo. A man law law ding hi ka ti kan kap khat lei ah midang ca zong thluachuahnak chim thil ṭhi pa an bang khawh khuaruahhar tak kan kap khat lei thluachuah rak hmu ve ti. Pathian thluachuah cu double bakin thil kha a kal. Kha atu ah hin mah kha hi Bible timhlamhnak hi kum thum mak ka rau i Pathian hi ṭha ka ti lo kho lo mu. Ka pastor pa cu hei cung tum si ka chim cang kha. Bible a leh i ani cu Biakam Thar lawng si. Biakam Thar a lehnak hi kum sarih bak a rau. Cun atu nan kut ummi Lai Bible thiang kha mithi kan pa Dr. David Van Bik nih an leh piak mi si. Hi Bible a timhlamhnak hi kum 17 bak a rau. Mu. Atu cu hi Bible hi Genesis Biathlam tiang lehnak hi kum thum bak ka rau. Kum thum bak ah complete si. Hi khuaruahhar a si ve nak. Hi a chan te kan nei mu, computer nih kan bawmh tuk. Khuaruahhar kan bawmh computer nih. Le mah kha hi ka lim bak hin Pathian sinah thla ka cam. Zeidah ka tuah lai ka ti. Pathian sinah thla ka cam lengmang tikah hin ka thinlung i a ka lehnak cu kha a si ahcun na thinlung ummi kha na tuah ṭhan hau ko lai ti. Zeicahtiah cun Mirang Bible, Study Bible hi phun sarih kan ngei. Ka kut tlai ka hman cemmi cu Lex Bible si. Ka rel tikah hin, ka caan neih lio ka rel tikah hin a kam i a hrilhfiahnak a ṭialmi hi ka lung a si tuk hrimhrim. Cu kai ka ruahmi cu ka miphun hawi nih hin Lai holh bakin study Bible nei ve hna seh law Bible an rel ah hin a sullam an hngalh lomi kha a Bible lila ah khan hrilhfiahnak hi um ve seh law zeitluk in dah Pathian dawtnak hi thuk deuh le kau deuh in kan theih hnga ti ka ruah tikah hin ka thinlung hi a sannak a pin tuk cang. Cucaah cun Pathian sin thla ka cam i ka tuah lo hau ko ti. Cucaah study note kha ka tuah ṭhan i kum khat le thla riat bak ah ka lim. Genesis thla study note kha. Cuticun ka tuah dih bakin Simon sinah ka rak cham. I zeiruang tiah cun Fomei tante Mirang nih a muisam nei ter ka si mu. Hi a um tuning cu tlawmpal te kan pian lai. Study Bible timi cu hi Bible si ko lai, a ngan deuh lai i a chah zong chah deuh lai, a ngan deuh lai. Hi ruangah ti cun a Bible taktak kha a catlap canceu cunglei cungah lai um lai, lai um lai. Catlap canceu tanglei ah khan kha a cunglei ta kha a hrilhfiah cang. Theih har deuhmi paoh a hrilhfiahnak an ṭial cang. Kha Satani Bible format tuah hi muisam neihter hi Kawlram ah mi pathum lawng nan thiam. Hi pahnih cu Bible Society an um. Ka thei hna lo te zong. A pakhatnak, a pathumnak cu Sui Mawng si Lai pa bak. Mah hi Bible format tuahtu si. Mah hi format tuahtu hna hi si. Khani khan study zong tuah khawh tuah rak thiam tikah amah kut ah ka rak chanh i atu hi Rangoon ka rak pa a inn ah ka va leng i Biakam Hlun ka lim bak si ve. I atu hi April thla hrawng ah Biakam Thar he a lim lai i a rauh hlan ah Laimi nih study Bible zong kan nei lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Amen. A ṭha lawmi si. Ah, ka saduhthah hi Pathian nih hin a tlinter ko. Le cu Satan i Bible Simon nih format a tuahnak vialte hi atu hi April ah ting 30 pek ding a si. Mah hi Bible sawsawh a format a tuah in ting 15 kan pek. Study Bible ting 30 si. A ka pek ding si. Tutan ka rat hi Pathian nih caan rem a kan pek salai hi ka ti. Sungkai Besia zan donghnak bik kha. Kha study Bible format tuahnak dingah nan ti khawh tawk cio chuah lo ti Khrihfa upa pawl le hruaitu pawl hna tlai an van thawh i ringgit 2000 le 200 hrawng a chuak. I zahan kha sun khan tuah ṭhan i ringgit 2000 a chuak. 4000 le ni hrawng si. Ting 30 cu ringgit zeizat dah herh? 10,000 te si maw? 10,000 her ti ko lo maw? 10,000 10,000 her. 10,000 her i 4000 chuak cang. 6,000 a tang. Bawipa le Khrihfabu hruaitu nih rem an ti i an el lem lo ahcun zarhpi zan ah special peknak zong kan nei lai cu ti. Chungkhar ca si lo, pumpak ca si lo. Study Bible tuahnak. Laimi nih study Bible an kut i an tlaih hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun nangmah zong thla rak cam ve u law Pathian rianṭuannak cu phun tampi um. Thlarau tlau tleinak hmanh ah phun a tampi. Missionary thlah zong si, rammi missionary thlah zong, camping crusade tuahnak zong si. Cun Khrihfabu i zohkhenhnak zong phaisa tampi i Bawipa rianṭuan nih a phun tampi ko. Cu lakah tutan ah hin a vei thumnak Malaysia i ka rat ah Bawipa rian kan ṭuanṭi khawhnak hnga ding caah Satan i Bible Laimi kut i a phak khawhnak hnga rian kan ṭuanṭi laimi hi cu sunglawi ti a sunglawi nan ti ṭheo lai dah ka ti. Bible le hi cu mu fim le thiam lawng nih nei lo. Laitlang ah keimah nak a fim a thiam mi tampi an um sen Bible le an hong lem lai lo. Pathian na pek an hong hrimhrim lai lo. A hleice Satan i Bible hna cu an huam hrimhrim lai lo. A khor a si. Kei cu sultan hlan bak. E atu hi ka lung zong lungzawtnak zong ka neih phah ka ṭhut tuk nak ah a si. Except a rak tlawm deuh i. Chunzan hlan in kum khat le thla riat ka ṭhu i Standard Bible zong kan hmai an ter i Bible ca i pekchanhnak timi hi cu kum zakhat ah voikhat lawng a um lai hmailei ah hin a um lai kum le nu cu ca cun tuzan ah hika ah tutan i kan i tonmi hi thawngṭha zong kan ngai bak lai thaizan rin thian bia kan ngai lai Culawng siseh Bawipa caah rian zong kan ṭuan ṭi lai i a sunglawi taktakmi rian ṭuan ṭinak si lai mu. Kha study Bible tuahnak zongah khan atu hi nanmah hi a donghnak zong nan si dawh kan si pah i kan hmaizarh cu keimah ka dawn hawi sinah ka kal lai i annih cu hi zat te an si i umnak inn zong an nei lo. Anmah inn khaan hna kan i pum lai maw si lai i khua lin tuk lai ding hi ka mitthlam ka cawm tikah hin ka ṭih tuk. Ka dawn hawi pawl nih le i lo kal nge nge yang an ti. Ai cha fawn. Kan chimter le Reverend Hne Bik hna he an kal kho ngam lo an i Kawlram ah an um i Kawlrawn an um i an i ning deuh. Kei cu tin ka ti kho hrimhrim lo i hmaizarh kan phak lai mi cu a run ka ruat kho hrimhrim lo. Le cucaah cun nanmah he donghnak nan si ko lai i thlacam law fakpi in tutan ah Bawipa rian hna kan ṭuan ṭi lai cu. A sunglawimi thawng hna kan i thanh caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Thaizang ah thawngṭha biatak zong kan i hrawm lengmang hna lai i i tuzan tutan ah hin singer kan nei a ṭha ngaingai i Lairam ah Pathian nih a hmanmi singer ṭha te Pathian nih rak kan kuat i kan khua pawl nih hin an sawm na kan sawm piak ve lai in ti. Aw ka rak sawm ko lai cu ka hei ti. Ziah man te khar khar cu ziah nan ti ka ti na kan khua pawl cu kan khua holh bang in an dawh tlat te lo pale. Kan khua holh bak si zaw cu an dawh tlat a lawm le an ti. Singkar tang he muidaw he kan tam tuk rua lo. Cucaah cun ka sak thiam he muidaw he tutan ah aa pe bak me si. Hi sa man bik nan thei ko i nihin ah Insang pi kan va kai hman kan thlak i hmanthlak hong chuak i ya hi ngakchia pa te hi ai tel te ti. Amah nih tette khan cang i an theih ko i a min hme bik amah zong hme bik asinain a thinlung i Pathian nih bia chim ding kha ngan ngai ngai ve. Tutan ah hi hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi hna. A ṭha lawlaw si. Cucaah cun thaizang rin thawngṭha biatak chungah lut hram kan thawk hna lai i thaizang hi Baibal thar zong kha ka rak rel lengmang cang lai i nan Baibal hen cu na thlai lengmang lai i zeitluk in dah ai dan zeitluk in dah a khah timi zong kha zohchun hna kan tim hna lai cu. Pathian nih tette kan kham i kan dihlak ca theng thluachuah pek pek ko seh. Amen.